alle an, Fehler. Natuke tee külge maksa ja siis te saate alla sinna sisse reide. Tööta vasakule külge, vaata nii. Oi, rahulikult. 1-2, lihtsalt, 1-2, vaat nii. Oi. Vaat nii, veel. Maks, maks, kus on, maks, kus on. Oi, pea järgi, põli veel. Rahulikult, Edward. Vaata, 1-2, inside. 1-2, keskele. Knockoutiga võitis punane nõud Henrik Terve!